Ngoluk Mising lok top roaster, DK Roaster ké channel dé kapila delete kan, aru séko delete ton, kapé delete kan, édé agom dém kindam légapé video dém end pé katíl luto. Supak first of all kinpolai bík channel lok bikoye. Bík channel lok aminé DK Roaster Boy here émna dungai, bí ngoluk Mising réngam lok roast video modagai. Bí supak Mising lok top ai, émpike supak bík channel dé delete kan, kapí karon lok delete kan, édé agom dém kindam légapé video dém end pé katíl luto. Hello Mising réngam, kumríksudung appíng Mising réngam sé, ngo Krishna Pegu Vlog YouTube channel sopé guys. Ngo koyo video ko upload ka DK Roaster ké bikoye, bí call recording ém ngo supak YouTube do upload latung, édém appíng kalai, description bo link dung, édém kalai. Bík channel lok bikoye. Mane kapila delete kan odok bikoye si rajyo alochona bík channel dém. Kapí karon lok delete kaji. Ekta channel ko goromo pé ejon YouTuber dé pé kindak. YouTube platform do gana dé pé kindak je kapé kosto rang. Mane tanié lunda luporang mane video monam dé mumé. Kintu moi ekta YouTuber dé pé kindak je ekta subscriber dém lasa pé édík kosto rang, édík mehnot parang. Ngokké channel anyik delete kang édík duk dang. Bíkké supak ekta bíkké 77 mumang ré. Borké agi desin lusudung kapí kolok delete kan, ajjok kalkutok. Mane ekdinote ngokké édémpé pakkam nang édémpé. Mane sémpé matangana. Sponsor ilungai, nolu kinda strike dém sék biton émna nolu maru sponsor ilungai ngo gaming nokkém. Aru daily ngo gaming sponsor édémpé game nokkém hodai ngo sponsor iludungai, émpigela sponsor ido ngo iyam tu émpai mane. Tani besing mane shortcut miram dém map lagimang. YouTube dok poisa ngot pumala mane orok payment ot pumala aru mane matam pumna. Sponsor dokhin aru poisa ngoko latam nuk pumna ma sukolok mane over pé video bonai kolok ngokké channel lo diutangku strike lagi kang, nolu appíngé kinna rupé ngok. Supak DK Roaster bulu hurak tatto para bí aide lusudung mane gaming promotion kolo bíkké YouTube dém bikang émna. Bí aipé roast video aru gaming okkai promotion nik dagai. Oke, DK bro mai ludung, DK bro no haran mani ok mane 77 ko lasa taka mulo supak no jodi 1 lakh ko lasa ai ko na mel supak no asin mesupai supak. Édém yam bajang ko lasa na mesu ba video molangku aru channel khuli toko rokke bíkké émpai baru supak channel ako dung RP Creation émna dungai, supak sé katong ngo ilik bil latung sé iske okkai hoi video ho. Aru description mein link dung, belo hin gar kagang ngo belo lebita description mein appíngé. Kaba koto support daga je dém support langkuka, supak DK Roaster ké channel dém appíngé subscribe langkuka. Agot dém kapé subscribe la ayala support la. DK Roaster ké channel dém sékosin delete ma, YouTube lokké pé delete kang, supak appíng réngamé kintobo pé bíkké supak édémpé komi lugo panam kama bíkké channel dém édémpé amme community guideline porila mane bík copyright strike pori kang émna lugo panam okkosin kamang, bíkké YouTube lokké direct delete sukang age supak bíkké langalang kuma channel dém. Langalang kuma supak bíkké ini channel dém supak appíng support pai, aru video dém sobolong madubong, kapé katon like, comment, share bilangka, aru video dém sobolong madubong, bye bye.